IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Pabilgen ti programa ti Lawag City akin ang program ababayan iti West Segregation. Segon iti sentro iti Lawag City mangiway tapay iti skills training iti panag-recycle dagitay basura ito maniklikan iti panag-rotro Purwar basura iti syudad iti Lawag. Kuna ni Miss Maylin Pascual daol ti Senro iti Lawag City. Dikat kami implementasyon ti no segregation policy iti agdama babayan iti panakaidulin dagiti basura. Nasken kuna na iti panagdalan training in tunggal barangay tatun maada kadakwada no kasano iti panidulin iti tumutop nga basura kaso iti nabubulok ken di nabubulok in baga ni Pascual ababayan iti panagturong iti kada barangay ket mi ada kadakwada ano kasano ngay segregate basura runa iti panag-recycle para pelaing iti panakaliklik iti panayawar iti plastic bottles ken dumapay malagik mo iti line kan la basket nagbalin programa iti city government to plan los code ngiti agdama pabalgin pa iti implementasyon na. Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak, RMN.